Адыгабзэкӏэ шӏэнхэр. Тхэн. Зы пчъагъэр. Сэ сэтхэ. О отхэ. Ар матхэ. Бэ пчъагъэр. Тэ тэтхэ. Шъо шъотхэ. Ахэр матхэх. Джэгун. Зы пчъагъэр. Сэ сэджэгу. О оджэгу. Ар мэджэгу. Бэ пчъагъэр. Тэ тэджэгу. Шъо шъоджэгу. Ахэр мэджэгух. Щытын. Зы пчъагъэр. Сэ сыщыт. О ущыт. Ар щыт. Бэ пчъагъэр. Тэ тыщыт. Шъо шъущыт. Ахэр щытых. Щысын. Зы пчъагъэр. Сэ сыщыс. О ущыс. Ар щыс. Бэ пчъагъэр. Тэ тыщыс. Шъо шъущыс. Ахэр щысых. Еджэн. Зы пчъагъэр. Сэ седжэ. О уеджэ. Ар еджэ. Бэ пчъагъэр. Тэ теджэ. Шъо шъуеджэ. Ахэр еджэх. Ешъон. Зы пчъагъэр. Сэ сешъо. О уешъо. Ар ешъо. Бэ пчъагъэр. Тэ тешъо. Шъо шъуешъо. Ахэр ешъох.